simaya. Noni party o tongwi mungsa simaya. Mungsa tamo, mungsani briefing tamo, mungsa tamo jinis se bujilaiya kho. Mungsa khe pun, mungsa khe wak, mungsa khe nok. Nini ha kwrwi khe nwng saboni thani pun saninai, buini dophani thani de saninai ulo. Tongthai kwrwi hinkhe obono chwng ma bujikhai. Ang tini bo aro bason rwi phaio. Chini ADC o nang plai plai khe samung tango chini kormochari rok. Chwng sama hai samung borok tangya, othocho chini borok. Chwng samung tangmano buino si photo bui rohoro computer ni, iko borok obo hai decision nao norok nai nai. Iko obo hai se borok kok sok nai nai. Bui bui rohor nai. Eke chini borok rok bophoro buji sinai. Obo se tabuk o sal rogo chwng obo hai rokno no analyze khainani dorkar. Chwng tabuk ADC o rang rohorjakya, beton simi, beton bo ko 3 mas, 4 mas paikhe tei se beton ni rang ma sanlai jabonai. Beton ni simi se rang rohorwi tongo, development ni mungsa se rang rohorya hwnkhe tamo bai norokno chwng ri mannai. Aboni bagwino choba kotor, aboni bagwino iko chwng tabuk by election o BJP jebhabe chwngno bonchona khai tongo, Rajya Sarkar jebhabe bonchona khai tongo, boni birudde ni chwng, boni birudde Donpur bai Boxanagar chwng vote rinai, boni birudde bo khainai. Hai, hai mani khana khe Maharaja no Amit Shah ring khe, phone khai ring khe ro khana Delhi o phai khe. Chwng saka Donpur election ni swkang written agreement khai di. Assurance ridi, agreement khai, norokno constitution solution rinai, norokno Greater Tipraland rinai ni hai ang khe chwng kunu jaga norok bai kotha kok saya. Obo hai. Eke takhuk tei bukhuk song tini ei je Sixth Schedule manmani sal, o salo chini obono swmai, o thansano kaisa montro, o thansano kaisa chini kok bothoma, obono tomono chwng narwgwi maya hinkhe thinango chini tabuk jeta tongmani bo kwmai thangnai, mungsa maya wngnai. Mungsa maya wngkha hwnkhe tabuk hai thwngjak thwng nwng chwng tamo khai mankha ba nai tabuk village committee election se khaiya, ichha khai khaiya. Tamo khailai mankha? By election ichha khai khaiya, rang rohorya. Tamo khai mankha? Tobe chwng jodi thansa ni obo hai khelai sinai tabuk le. Obo hai wnglai sinai tabuk le. Kuki rok hai, Kuki rok tamo khai khe joto sorkari kormochari joto chol thangbai kha, chwng kha khai liya. Police joto ongkhar bai thangbai kha, chwng kha khai liya. College o porinai joto kormochari thangwi chwngno separate administration riya khe chwng kha khai liya. Nogo achogwi beton rwni lai tongo. Ochol, tabuk prosason ochol Manipur o. Kichu chalogwi maya. Chini oro bo bhobisyoto chwng o bai kuno ekta decision ma nanai. Tongmungno o bai khe chwngno bonchona jodi ma khaiya hwnkhe, chwngno solution riya hwnkhe, chwngbo haino kotor kaisa step ma nalainai, lama kasoma bai siniya. Lama kasomani se phano teibo kotor chwng samung ma romlainai takhuk tei bukhuk. Haiya hwnkhe chwng o jaga ni tei tongwi maya. Karon wngkha tabuk chini sakao Uniform Civil Code rok khai tong kendro sorkar. Ain jotoni bagwi ni ek hinwi tubui. PK Jamatia, Korno Singh Jamatia, chini teibo yang Trino, tei chini Chitro bumung rok pai thangbai chini ex EM jotono no. Tei chini oro Adi Sadhan Jamatia, borom gwnang Adi Sadhan Jamatia, chini TET ni adong rok jotono tongbai, jotono no hambai. Borok kisa phano, o kisa no hor bachari mano. Hai si kok. Actually, Sixth Schedule bai Seventh Schedule no twiwi ang kaisa bo saka oro. Chini neta rokni bisingo bo onek ongkho tongo, confuse tongo. Bason rok rwlaimani tini kwbangma jagao no ang Facebook, YouTube rok naimani Sixth Schedule bai Seventh Schedule no buji buji laiya kho kwbangma. Abo hai khe kok rok sai tongbai ta. Jai hok, chini oro Teliamura amchai hinkhe Tripura ni regional ancholik party ni kaisa pran data. Oro leader, Oro leader naidi, Kaka Korno Singh, chini district president, tei PK Jamatia song hai rok. Kwbangma teibo leader tong kormochari rogo. Agini simi no borok TUJ form wngna swkangni simi no o choba bai jukto wngwi ha kiphilnani choba, rignai kannani choba, Kokborok Roman ni choba, autonomous district khainani choba bai gwdaljak wngwi chwng oro onekta jagorok, chwng onek chwng sio Teliamura amchai urbor kaisa political kaisa urbor mati se o jaga. Oboni bagwi chwng ang belai khe khatung tongo, obo hai chakra netritwa rok angno guide ri tongmani bagwi o jaga ang safety feel khaio. Kubun jaga thangdi, kubun jaga khe je EM wngnai, MDC wngnai, MLA wngnai rok joto kwtal kwtal borokno guide khainai rok, netritwa rok tei kwrwi kha wngwi borok abul tabul baksa baksa hwnkhe kaham khe totho saimaya o lukurokno kaham khe kwkrwk khe bujiri maya. Jodio tothorokni bisingo bul tongmano, bahai tongmano, obo hai. Eba obono twiwi ang media o tongphuru Sixth Schedule, Seventh Schedule no twi onek kok saka chini tabukni chini president BK Hrangkhawl sir, tabukni chini chairman Jagadish Debbarma, even yong chini Nogendra Jamatia thiya kuphuru bo ang onek interview nakha. Hingke Debabrata Koloi borokno interview, even Rabindra Debbarma bono ba, Harinath no ba ang nakha interview ro age onek oboni somonde motamuti ekta idea le wngkha. Ang tini sana naimani khe hai, ang jotono borok sara, mane, Sixth Schedule, Seventh Schedule to, Seventh Schedule khe chini Tripura Assembly o se aboni power. Haiya de? Chini Assembly o se pass khai manna bo. Sixth Schedule hwnkhe Kendra Sarkar. Obo hai power. Indira Gandhi tongmungno 2 mas 8 din ni pore jodi kogwi butharkha hwnkhe, kogwi butharjak hwnkhe chwng kintu Sixth Schedule maya. Abo kaisa ghotona, norok jotono sai mano. Chwngno rimani 2 mas 8 din ni pore hwnkhe no bo kogwi butharjak kha. Haiya khe chwng manglak khamu chini kapal chwng tini oro ADC hinlai tong manglak khamu. Khe ang tabuk sana naimai khe hai se, takhuk tei bukhuk song. Sixth Schedule manmani 40 bosor, mane Seventh Schedule, Sixth Schedule manmani 40 bosor kakha. 40 bosor hwnkhe kaisa cherai achai 40 bosor hwnkhe bo bwrwi nakha, bwsa wngkha, nukhung khakha, ration alada, ration khagwi naui kaisa nukhung chengnani arambo khaikha. O 40 bosoro chini Sixth Schedule manmani chwng bwswk kha torjaknai kok, chwng tam tam mankha Sixth Schedule bai chwng protected de, Sixth Schedule bai, Sixth Schedule o je provision tongo, o provision rok chwng mwda manbaikha. Obono muito khailaina bagwi se o TTAADC divos no baksa hwnkhe obono Sixth Schedule divos no Schedule divos, Six, Seven Schedule divos no baksa. Hwnkhe o provision tongmani, o provision rok chwngno rwda rwjak kha, obono muito khailaini bagwi chwng tini kok sao. Phiyaba ang nai naimani, ani observation, ang sima twi chwng khatungjaknai kok le tabuk phano chwng khatungwi maya kho. Jodio ni area kaisa le gondi le khachak kha. Ni o sujra twi chwngno soliyarok jaga pai mangraya. Borok chini jagani bumung khaimaya, o sujra twi le wngra kha. Phiyaba emon khe age ang interview naphuru o jeta sajakmani. Obo haibo kok wngkha, rokto jorbe, kintu TTAADC hote debo na. Obo hai rok slogan wngkha, a conspiracy tabukbo wngwi tongo, ADC no swbaina bagwi. Aboni conspiracy, abo National Party BJP phaithung, Congress phaithung, CPM phaithung, a conspiracy onoboroto wngwi tongo. Chini borok rok hwnkhe bujiya. Chini borok hwnkhe taisingno salaitwi pun masa, khithai, wak masa, regani samung, nokni bangwi hinkhe chini totra gotna boi rok khum kanwi ano khorok tang bai se boli rwdi. O kokno se chwng tini Sixth Schedule Day o ma buji nainai. Chwng bwswk phan wngkha. Ang kaisa document twi phaikhe mo, obo kaisa nukha khe norok bujinai je chwngno deprive khaimani. Obo wngkha Tripura sorkarni gazette notification 2000 o 28 March publish khaijakmani obo. O jaga sajak kha, "The Governor of Tripura is pleased to" Chini borok rokni inspiration no, mane chini borok rokno bibhinno thungni dik diya protection rwani hondi, land ni khetre hondi, tei language ni hondi, culture ni hondi, chini bwkha bisingo netritwo rwnai rokni bisingo jothesto understanding tongo, jothesto experience bo tongo, tulona khlaiyani abo tei capacity bo tongo. Tulona khlaiyani kokno ang samani khe, like Manipur versus Tripura, Mizoram versus Tripura, Arunachal versus Tripura. Ang